zampola. Educate skill na jambaleso. Nabuginga educate skill na yebi. Te dongjingi charu shigi sona. Thonde towa junjo. Daringa na longo mide. Jigda temba member nichel zampo chishuwa wila. Nasil henka yolu yebi. Season da zonka gongfel lekhungi. Educate skill gi look di. Tubi alu tsugi. Mimi tongpa beche tsuni denlo. Chapchor nandi yebi. Chapchor diya alu kilo sumle inche bemida. Lobrim losale lobrim jipa chense gi lobchu tsugi thopcho. Educate skill gi nangden. To cheto tobe. Shibjangapchu denchi zodi yeble. Talepa alu tsugi namra beru. Sanne gatera beru. Zonka di labjang bedi. Yerge tangcho. Season da zonka gongfel lekhungi. Dizumi chapchor bemidiya alu tsulu. Zonka shen lejum bete di. Zonka gongfel tani denu i. Didan chika. Season da zonka gongfel lekhungi. Educate skill di. Gelyong lok tok zonka labjangi. Luluk be. Denjol bedi yepi. Da chera season da zonka gongfel lekhungi. Dizumi chapchor namda. Educate skill gi nangden chu. Gadebe da chuga se. Chaja lalabo. Iru chaja mana. Magi nangden chu gadebe tani ina. Charo bege. Tambara chechuki educate skill gi yongjal chargo www.educateskill.com na jogop e yanchen educate skill app di nase dilchen gi play store yana app store nale publin begop e dele thochuk sign up beni denlo dcdd zermi etago egop e dele chegi desu thoncho ani thochu sign up gi ngosho dina season da zonka gonfel lekhongi allo chulu educate skill gi nangden cho rime tongba betani chapchor bemi gole thoncho tele sign up button go etna rangi ming name keche date of birth ta phomoi ewa gender cho maze war kangchar bejim le chegi japto di katile cheni ina da chidi chimnale home allo chechong da yarge tewa ECCD tele lobda school ze damka sum yemile ki damka chapgo i Chere alu losum le yache debyo da alu chechong da yarge tewa na majomichi imbachin shapto chese damka le chimna home zermigi etalu ego i dele chera zonka gatelu deb i na damka chapgo dele chere khase jutin ang mobile number da lukchin khachang email address to gekho da thidi chugop i di shule sai password sap zodi tenkel zojimle genlendi Nilen begom i. Tizum bera gadin chibe alu di losum landi. Alu chechong da yarge tewa na jomichi imbachin. ECCD etta go ebna. Chera zonka gatilu deb ina damka chabgo. Chere alu chechong da yarge tewa di. Gergi imbachin. Tewa giming damka chabgo. Gese tewa di jungi imbachin. Tewa yese geo giming damka chabna. Dele chere khase lupchu gingota ang. Student ID da. Jitin ang mobile number dele lokchin khajang email address to gekho da chidi tugob i di shile saik password sab jodi tenkyo jojimle genlen dingelen begob i debut da che loser lobrim re lobrim ji pachin gi lobtu imbachin chigi lobda school zemidi etta di damkha jabdi chera gatel deb ina sungkha gi min chuna dele lobda damkha jabgo Chere khasen luptu gingota student ID da jutin ang mobile number dele luktin khajang email address so gekho da chidi jogob i di shile saing password sab jodi tenkyo jojimle genlen dingelen begob i tabin halam zuni rendo chegi educate skill gi nanden sutabikap semkha jagob dakpachi eb i tangpa rangi khasel ga yemi di jingob i rangi luptu gingota angdang Dilten angdang di Jamie gingota user ID be lagling thaptup je simkha jagob i kese chegi sayik di je sobajin chere thoke be yebi dilten angdana tenche sayik OTP hem niba chegi chere dilten ang yanchin luptu gingota ang lalin thap di nangzil sign in be ru chera logdi nangzil sign in baby cup lobdai logrik chamchile member shin dilchen da lurik girik kachilea nangzil sign in betup iru nangzil beni sign in di tichichilu mingom chicham chigi bedi laglin thaptup i da jura chegi semkha jagob di educate skill gi nangden thu
Toti dira, rimetong pa vichini thomni denlo, chechera nanden desu tagob getsi nanden su tara mata bajabachin, shumay daunale, nanden su tamichu, debule, nanden su darimijindu, rimetong pa vetani denlo, nanden su chechera tagob bigelche. Hush! Ni ole juni zeru, denchirai! Jura, doro chachi, navulu jimbaleso yese juni chera namra beru, machida chika, to wachiri nanden su, gadim chitagunuru, tenirai! Debyoda, che chachabgi, te dongjingi charushigi sona, tani majeme. Ya, atigu! Gadim chibe tab mademra jumbachin, educare skillgi, songjin whatsapp chika, chetel gonya ang, ni lekor chi du tholo, Jawazena, di zumbera, WhatsApp gi tholo imbachin, dilchen ang, din, chi gya din, ni chi da, yana, support@educareskill.com thole ya, ngache da chika jawa thapsu. Chelu tab madev gazim juro, ngache rai thonjin WhatsApp desingi, di thole charu bejung. Karalu nami same kadinche.